for blooming. Pretty stars will make you shine. Pretty women will... Jamen altså, det er jo mit liv det her, og det betyder jo rigtig, rigtig meget. Altså se, at det man lever for og virker med, også betyder noget for en hel masse andre. Folk går glade herfra, det er jo rigtig, rigtig, rigtig stort. Slå et slag for den gode side af folkeligheden, når den er allerbedst. Hvor der er højt til loftet, og alligevel med bund og dybde. Vi kan synge på højskolesangbogen, vi kan synge pop og rock og jazz, og alt sammen synes jeg selv noget, der giver god mening. Altså, vi er jo frygtelig forvent med det her. Vi oplever det jo gang på gang. Selv tak for nu, at folk går og løftet herfra, og det er jo dem, det handler om, synes jeg. Stort af. Oh my, never really gave it a try. Oh my, oh my, you never really gave love a try. There's not a pointed finger and I'm not here to preach, certainly not to tell you to live your life like everybody else. Why don't you ever stop and see how sad it makes her feel? Well, I'm hoping things will change if you give love a try. Vi har syntes, det var fantastisk. Det har været det bedste, vi nogensinde har oplevet. Oh no, never really gave love a try. Skåle dine hjem, skål din pibe, kære far. Er den allerstørste skatte, vi har. Vi vil altid gerne gå og klage ud med dig. Du skal bare spørge os, vi siger ikke nej. Vi biler dine rejser, dit gevær, din fiskestang. Og du skal bare sørge for at holde os i gang. Fordi at have en mand i huset er jo i sig selv vores helt utrolige svinehæld. Velkommen så. Vi venter på far. Han er det bedste. Vi venter på far. I vores drømme er han. Vi sender på far. Han giver os det vi vil have. Men all around the will you go? Let's see. Now I heard that these gatherings in Mary Garden bring together the best singers in the world. We're about to find that out because we're going to give you your crack at this song. Are you ready? Are you up for this? Yeah. Are you ready? Yeah. Let's hear it. Will you go?
Nej, du er dejligt at høre. Tak for det. Goddag da. Selv tak. Tak for i dag. Tak for det. Hvad siger du?